Nu, ti okaze mi ludu de nove. Lastan fojon mi pensas por hodiaŭ. Jes, tio estas povas esti bona. Mi povas havi... mi havas fortan... O, mi ne havas multe da mono. Mi havas fortan sorĉon, kiu trafas tiu malamiko en la ekrano, sed kostas multe da sorĉpoentoj. Ah, nun eĉ tio aspektas strange, kiam mi simple estas... Nu, vidas normale. Tamen aspektas strange al mi. Bone. Oh jes, kaj mi rompas aferojn, kiam mi tuŝas ilin. Kiel ĉi tiu vi... rolulo. Denove estas portreto. Bone. Do. Mi supozas, ke mi iros supren, ĉar estas pli facile. Mi supozas, ke mi simple decidu, ĉu mi iras pro supren aŭ malsupren. Laŭ la facileco iri supren kaj malsupren. Do, ĉi-foje estas... fek. Estas malfacile iri... Oh, mi jam malvenki... Mi povis venki sufiĉe facile al ĉi tiu, mi pensas. Ĉar mi povas ne preni damaĝon. Ne, eble ne. Haha, eble tute ne. Mi pensis, ke estas facile, sed ne. Eble se mi pensis pli longe kaj inspektis la patronojn de la kugloj, sed mi tute ne faras tion. Fakte mi preskaŭ mortis, aŭ almenaŭ multe perdis vivojn. Do jes, ĉi-foje estis pli facile iri supren, do mi iras supren. Oh jes, kaj mi nun estas... Mi revenis de Luksemburgo, kaj mi menciis antaŭe, ke en antaŭa video, ke mi... Oh, ĉu mi falis tra tiu? Fek. Ja, mi ne povas stari sur tiu... Au. Tiu ŝranko. Eble pro tio, ke mi rompas aferon? Mi ne scias. Okej, do jes, mi iris al Luksemburgo kun kelkaj familianoj. Kaj mi estis tie dum semajno en la komenco de aŭgusto. Kaj estis tre agrabla vojaĝo, tre agrabla semajno. Ni vidis, ni spektis kelkajn kaj vizitis kelkajn kastelojn en tiu regiono kie ni estis, kaj kelkajn naturaĵojn. Do ni iris al nu ni grimpis kelkajn montojn kaj tiel plu. Kaj estis tabloteniso tablo tie. Do ni ludis multe de tio. Do jes, tio estis tre agrabla kaj mi ŝatis la vojaĝon, sed mi ankaŭ estis kontenta reveni hejmen poste, ĉar mi ĉiam tiam jam mankas al mi ne nur mia propra loko kaj tiel plu, sed ankaŭ finfine manĝaĵo, sed ankaŭ tempon por esti sola. Tio ne estas facile dum tia vojaĝo. Do fakte mi ne ofte estis sola dum... kaj unu semajnon mi povas travivi tion, sed ne multe pli longe ol tio. Nu, mi ja povas, sed mi ne tre ŝatas tion. Do jes, tio estas ĉio pri Luksemburgo. Mi supozas, mi ja povas
diri pli eble, sed tio estas la plej gravaj interesaj aferoj. Oh, denove ĉi tiu. Ĉu mi provu denove? Jes, ĉar mi jam sukcesis. Mi kredas kiom ofte tiom ofte kiom mi malsukcesis. Kaj se mi ne sukcesas, mi nur prenas iom da damaĝo. Kaj se mi ja sukcesas, jen, mi povas havi runon. Bone. Nun mi povas iri supren ĉi tie. Ĉu jam la turo? Ne. Fek, eble mi tute ne volas batali ĉi tie. Nu, ĝis nun ne estas tro malfacile. Tute ne, fakte. Ili estas stultaj. Oh, nun tiu estas pli danĝera, ŝajne. Sed tamen venkebla. Ŝajne. Mi ja devas esti pli atenta ĉifoje. Nun. Bone. Tio estis inda. Lia plano por mia kasko. Por nova kasko tipo. Oh, nun mi ne plu povas iri supren facile. Eble mi tamen iros al la karcero, mi ankoraŭ ne scias. Ĉiuokaze mi iru ĉi tien, ĉar estas la lasta ĉambro ĉi tie. Oh, tio estas amuza por mi, kiel rompemulo. Mi estas maldika rompemulo, eble tio povas esti la nomo de ĉi tiu epizodo. Mi ne scias. Oni estas tiel strangaj homoj en ĉi tiu ludo. Do nun mi simple estas denove je la sama nivelo, jes, la sama alteco je kiu mi komencis la ludadon. Do aŭ la rolulon. Do mi povas iri supren aŭ malsupren laŭ la facileco. Oh, ĉu tio estas malamiko? Verŝajne. Ne, fakte ne. Mi pensas ke de tempo al tempo tio povas esti monstrego. Sed nun ŝajne estas nenio. Estas bildo de iu alia ludo. Mi pensas ke estas alia ludo de la sama kreintoj de ĉi tiu. Bone. Okej. Mi ancora ne stias, ĉu mi iros supren aŭ malsupren. La nura direkto en kiu mi jam iris estas dekstren, sed dekstre nur estas la arbaro kaj tiun tie mi jam venkis monstrestron. Bone. Oh, eble alia ludo kiun mi povas ankoraŭ ludi estas The Binding of Isaac. Estas alia roguelike ludo kiun mi ŝatas kaj kiun mi jam sufiĉe multe ludis, sed ne lastatempe. Sed ankoraŭ estas amuza ludo, do eble mi faros tion jam baldaŭ. Jes. Nun mi povas iri aŭ suben aŭ supren, sed mi jam estas pli suben, pli sube, do mi ir pli suba, mi diru, do mi iros suben aŭ malsupren. Fakte mi ne scias kio estas la diferenco inter sube kaj malsupre. Mi pensas ke mi iam ja sciis, sed ne plu. Do mi supozas ke mi simple aldonu noton por vi. Ĉar nun kompreneble vi estas tre scivolema, se vi ankoraŭ ne scias. Eble tio estas pli verŝajna, ke vi jam scias, kiam vi spektas mian videon. Se mi ne scias. Eble ja estas komencantoj de tempo al tempo kiuj spektas miajn videojn. Kaj eble tiuj ankoraŭ ne scias. Aŭ eble estas sperta esperantistoj kiuj simple forgesis kiel mi, ĉar mi pensas ke mi ja iam sciis.
Ok. Tiuj kranioj estas ne tro danĝeraj, se ili ne estas tro multaj. Bone. Ĉu tio estas ĉio? Ĉio de la malamikoj ĉi tie? Jes, ŝajne. Do, mi estas en la karcero. Ok, ne. Tio ne estas bona situacio. Povas pli facile batali ĝin ĉi tie. Venu al mi, dankon. Ah. Yes, finfine. Bone. Oh, ve. Ĉu ili... Yes. Ah, mi povas trafi ilin ĉi tiel. Oh, ve. Ne. Ne. Ha. Mi estas sekura ĉi tie, fakte. Do, mi atendu, kaj nun mi ataku. Yes. Kaj nun ataku ankaŭ ĉi tiun. Ah, fek, mi tamen mortis. Ah, nu. Bone. Almenaŭ mi travivis iom pli longe kaj mi espereble akiris pli da mono por venontfoje. Do tio estas ĉio por nun, dankon pro via spektado kaj ĝis alia fojo.